Үтүө күннэ. Бу быйылгы булту сезона боростуойа суох. Ото билэрги курдук билигин бу дойдубутугар баһаар бөтө буолан балаһыанньа оло үөрэн турар. Ол иһин хотя быйыл били быраабыла уларыйан суруктарбыт иин уларыйбыттара. Ну ити булчуттар элбэх булчут сэҥээрбиттэрэ били сурукпут улаатан иимиэбитэх элбэх туйахтаах кыылбытыгар иин атын да көрүҥнэрбитигэр иһин үчүгэй условия эбэтэ үөскээбитэ дьигинэ. Онтон бу билигин хайыны быһа бу баһаарбыт олох тохтообокко турар. Элбээтэр элбээн күүһүрэн иһэр, оло ыарахан балаһыанньа буолан эрэр. Ол иһин булаана билигин биһиги бу Ил Дархаммыт поручениетынан проект указа главы о введении ограничений охоты на территории республики до снятия режима чрезвычайной ситуации. Онно бу манна була биһиги туох оҥорорунабыт били дифференцированный гына саха сирин барытын боппок гына именно били олох кутталлаах оройуоннара диэн хайаарынабыт үс күн баһаар эмсэҕэлээбиттин ону ол ити туга бара турар билигин дьүүллэһээһинэ Те хотуларбытыгар иин улахан баһаарбат сир хоту оройуоннарбытыгар холобура баһаар буолбакка турар дии. Ол онно игин кылараан олох соҕурууларбытыгар эмиэ үчүгүн пока обстановка үчүгэй дии холобура. Ол онон иин сиэттэрэ. Сонун бу центральная Бүлүү эҥээр оройуоннарбыт иин үксэ олох күүскэ турдулар. Итини барытын биһиги обоснованиеларын иин оҥороммут билин ити бу аҕыйах хонугунан бигэргэтиэхтээхпит. Ол аата холобура бу маассабай бултааһыммыт куска мас көтөрүгэр бу холобура бу атырдьаҕайын үһүс субуотатта хааланнар дии. Ол онно туохпут пока туох бэриллэр диэн курдук. Запрет чрезвычайная ситуация уһуллар диэри диэн курдук. Оттон бу күһүн холобура ардахтаах дьылбыт диэн бу баҕана ардахтаах күһүн кэллэҕинэ оттон эрдэ бүтүөҕэ. Онтон эрдэ бүппэтэҕэ оннук туохпут бүтүөр диэри хайыыбытыгар тиийэбит. Онтон куспут буоллаҕына до отлета диэн биһиэнэ олох бүтэһигэр холобура урут сүүрбэ алтынньы сүүрбэсиһигэр диэри диэн этэ урукку били суруокпут быйыл булаан ити быраабыла уларыйан вообще олохто чуть ли не кыһыҥҥы диэри барар. Вот эти, эти российскай быраабыла турар эмиспиттерин прокуратура оннук били күнү кыччаты уохтааххыт диэбитэ тоҕуһун күнтэн кыра буолуохтаах диэн. Ол иһин биһи били хаҥа төрүөх кус бултанан харыстаныахтаах буолаа дии хаҥа төрөөбүт куһу. Ол иһин били уже кынатыгар тахсыбытын хайаабытын кэннэ турарбыт үһүс субботата диэн. Вот уонна оттон тугар диэн туспейдаан холобура миһанаар кушуттар бултуохтара. Оттон мас көтөрө буоллаҕына биһэ тохойукка диэри, ахсынньы тут бииригэр диэри баһаардарбыт бүтэллэр, оттон этэҥҥэ күһүҥҥэттэн основном сүрүннээн балаҕан ыйын ортотуттан нормальный бултааһын саҕаланыа. Онтон маннык чыгылаларынан бардахха, ханнык кыылга, хас чыгылтан бултуурга ону кэпсиэххэ да? Оттон холобура бу куспутун эттим дии да, атырдьах ыйын үһүс субботата хааланар бу республика барыта мас көтөр эмиэ. Били подружейнай ыттаахтар арыы эрдэ дьигинэ хаалыахтаахтар этэ. Бу туох 15 атырдьаҕын 15 күнүттэн. Туйахтаахтар бу буоллаҕына кыыл таба туундара кыыла бу уже атырдьаҕайын бастыы күнүттэн хаалламмыта. Оттон хотулар уже бултуу сылдьар буолуохтарын сөп. Онтон уонна чубуку эһэбит, эсэһиттэр эмиэ холобура ким көҥүл ылбыт киһи уже бултуу уже бултуу сылдьар буолуон сөп. Онтон туох бу холобура тайахха бултааһыммыт быйыл быраабыла тутуллар балаҕан ыйын 15-тэ хааланнар дии. Уонна ахсынньы сүрбэ биэһигэр бүтэр. Оттон былырыыҥҥыттан намного туохтаатыбыт, уһатан биэрдибит. 15-тэ хааланар диэн ити биһиги туруорсаммыт быраабыла киирбитэ, российскай быраабыла. Оннуттан ити кэнники суругун российскай быраабыланан тохсунньу уонугар диэри. Ол иһин биһи ити били кыылы кырдык харыстыаххына диэн кырдык кыччаппыппыт. Улахан тымныыларга били кыыл ордук били уязвимый буолар диye. Ол иһин максимально туохтуу хатаатыбыт. Ону урут холобура ахсынньы 15-гэр диэри диэн этэ. Ону били кыһыммыт били туохтаан иһэрди кэнники кэмнэргэ. Сымнаатар хымнаан хойут өрүстэ эриин хойут тураллар дии олох. Ол иһин ити булчуттар били успейдаан кыайан бултаабаппыт диэннэр дэлби туохтааннар этии киллэрэннэр кырдык уһатан биэрдибит ити ахсынньы хүүрбэ биэр диэри диэн. Онно ити. Сүрүннээн бу туйахтаах кыылларбыт атыырбыт эрдэ хааланар. Атыыр туйахтаах кыылларга туртас буоллун, тайах буоллун, кулааһай буоллун бу балаҕан ыйын бастыгыттан отугар диэри ити тайахха кулааһайга туртас буола өссө эрдэ хааланар атырдьах ыйын сүүрбэтиттэн балаҕан ыйын сүүрбэтигэр диэри. А так туртас буоллаҕына туга били бары көрүҥнэригэр диэн атыырыттан ураты алтынньы бастакы мүттэ хааланар. Но бүтэһиги ол ахсынньы хүрбүлүһүнэн бүтэр. Ити туйахтаахтарбыт иринник эһэбит буоллаҕына адьака уһун суруктаах, олору атырдьаҕайын бастакытыттан ахсынньы 31-гэр диэри. Урут аһааҥы дьылга диэри. Урут буоллаҕына сэтинньи 30-угар диэри диэн Ону биир уһаан биэрдэ. Алата ахсынньыга уже арҕахха киирбиттерин кэннэ да? Оттон арҕахха уже хэтинньигэ киирэр, алтынньыга киирэр буолла уже. Арҕахха бултуохха өһөп, ол ата запрета нет олора. Бобуу уһуох, только били оҕолоох эһини бултуохтааххын. Онуттан ти бэтим хайдах булчуттар көрөллөрүн билбэппин тепловизорынан көрөн. Аны кэллэхин арҕахха булан бараҥҥын Ытылаабытым ону олох булаабыттар эбит. Оттон булуох булуон сөп аа. Оттон холобура быраабылабыт инник икки өрүттээх холобура. Ону хайдах даҕаны бу оҕолоох эһэни бултатары көҥүллэппэттэр быраабыланна. Онон оттон эти булчуттар бэйэлэрэ көрөн хайдах хатанарынан бултуохтарына. Күндү түүлээхтэр. Күндү түүлээхтэрбит былаана оттон улахан уларыйыы суох уруккунан курдук токуобахпыт бу балаҕан ыйын 15-иттэн көҥүллэнэр. Куобах уонна ити саһыл кииспит буоллаҕына алтынньы 15-иттэн. Куобахтары була эттэххэ туох диэн Бу курдук наар бу уонча сылы быһа киллэрдибит. Бу илин эҥэр уонна киин улуустарга бобон турабыт. Куобахха бултааһыны били туга таххыбат воспроизводственнай туга ахсаана кыайан таххыбакка турар. Ону ити быйыл тугу киллэрдибит ограничение сүүрбэ түөрт сылга диэри. Сүүрбэ түөрт сылга диэри бобуллан турар. Били урут хас сыл этаарар билим буола били сокуон уларыйан биһи уһатыахпытын сөп. Пока 24 сылга диэри бэрэбиэркэлиэхпит. Хайдах кэтээн көрөн мониторинг да тугун мониторинг орун динамикатын тугун көрөбүт ахсаана хайдах улаатарын онон көрөммүт холобура элбиэх курдук була улаатыннары көҥүллүөхпүт. Бөрөҕө буллаана оттон быйыл туох олох улахан сроктаах буолла. Урут буллаана холобура балаҕан ыйын 15-иттэн олунньу сүүрбэ аҕыһыгар диэри диэн этэ. Билим былаана бу билигин атырдьах ыйын бастыгыттан хааланар уонна кулун тутар отутугар диэри. Тон ити бөрөнү бултааһын диэн туох буолла? Дьигинэн биһи кыччытаары ыппыт. Бөрөнү тон дьигинэн дьигинэн олох үчүгдүк бултаһар дьоннор бултаһаллар. Мээнэ киһи кыайан бултаабат кыыла. Бөрөһүттэр үчүгдүк хатаан бултуур киһи бултуур. Онно били туохтаһар специализацияланар хайыыр дьоннор. Алҕаска түбэһэн бултуохха сөп, конечно. Ону били биһиги бөрөбүт ахсаана туга сүрдээх улаата турар биһиги сылларга. Тон хин тутан турабыт ахсаанын. Зимний маршрутун учуот ахсаанынан 9000 курдук буолан турар. Онтон тугунан дьиҥнээх били научный били эксперттэр этэллэринэн 3 тыһыынча үс аҥаар тыһыынча курдук буолан турар. То били бөрөҥ били ыыры туга иэнэ хаамар иэнэ улахан эбэп буолан биир бөрөнү хаста да ааҕаллар. Били учет кэмиэр ол иһин элбэх курдук буолан көстөн таххар. Так специалистер этэллэринэн итини үс төгүл кыччатыахха наада диэн холобура. То үс аҥаар 4 тыһыынча икки ардытына маннык хайыйдьар. Ону биһиттэн сүрүннээн ахсаанын тутан турабыт, наһаа улаханнык элбээбэккэ турар гынан баран били учетнай ахсааммытынан элбэх диэн көрдөрүллэр, онно травешпут элбэх диэн көрдөрөбүт. Ону били биһи федеральный центрга наарытын этэбит бөрөттөн эмсэҕэлээһин бу туохтыы хаһайсыбытыгар ночоот бөтө бара турар диэн наар били хуруктары ыытабыт, финансирование элбиэн наада диэн, ол иһин били инник диэн хаҥар тураммыт суруоппутун кыччатарбытын өйдүөхтэрэ һуо диэммит били кыайан кыччаппатыбыт. А так дьигинэн били именно дьиҥнээх бөрөһүттэриҥ буллаҕына хаарга сүрүннээн бултууллар була хаар түспүтүн кэннэ. Туох баар сроктарбытын уларытырбытын бартын бу федеральный министерственныҥы согласуйдаан ыытабыт. Мээнэ ыллыбыт да бэйэбит ылан кыайан маннык туруордубут бүттэ диэн хайыр кыахпыт суох. Хаһырыгар уопсайынан кыыл демографията урукку дьыллардааҕар көтөн көрдөххө хайдаҕый? Бу таҕыйаабы тигинни холору дьоннор ити хаҥараллар диye, урукку кэмнэрдээҕэр диэн. Оттон били аҕайыы сылдьыбыта, били туох биир кэмҥэ, били туох кэмигэр били тоҕуһун сылларга били туох буолбута дии законодательство туохтан үчүгэйдик буккуллан үчүгэйдик били оҥоһуллубакка ну били туох була переходный туох кимини 90-е диэн били переходный период буолла дии Союз эстэр. Союз эстэн хайаан ыһыллыы тоҕуллуу кэмигэр короче туохтар бааллар этэ беспредельный бултааһыннар да бааллар этэ арааһынай барта баар этэ холобура да Оттон кэнники техника иин адьахайын күүһүрдэ. Булчуттар бары технически ынырыкта оснащенный буоллулар. Уонна ханна баар тиийэн, кими баар, төһө баар, хайдах баарылыахтарын сөп. Бу кэнники кэмҥэ хайатахха, дьоннор да бары билэллэр, этэллэр. Кыылбыт хин нормальное состояниета. Хин элбии турар курдук туйахтаахпыт, элбии да турар курдук холобура. Де туртастар инде бу наһаа элбээбиттэр, оннуттан дьон барыта билэр курдук. Тон кини элбиир, аҕыйыыр, сорох сиргэ миграциялыы сылдьан да. Тайахпыт эмиэ иһин состояниета нормальный, дьон эмиэни көрдөрөр элбээтэ диэннэр. Онто ити били хокуоммут киирэн уну үлэбит бу харабыллааһын үлэтэ иһин күүскэ барда. Уонна ити били сирдэри сыһыарабыт те охот пользователлэр. Олор эмиэ сирдэрин харыстыыллар үчүгүйдик. Уонна ити туох ураты харыстанар сирдэр баалар дии. Ол онно били воспроизводственный туохтар курдук буолаллар. Аха, онно ол онно били үөскүү-үөскүү били атыырга эмиэ тарҕанар буолла дии. Воспроизводственные участки диэн баалар, биһи основном туртаска сыһыаннаах. Ити бу центральный бу Саха сиригэр бу Намҥа баар, бу туохха Горнай Хаҥалас өттүгэр баар, Мэҥэ Хаҥаласка баар, уонна Аммаҕа баар. Ити туртаска, тайахха, ону кулааһайга сүрүннээн анаммыт участоктар инне үчүгэйдик туох бар били подкорумканы ол үчүгэйдик оҥоһуллан турар онно Ол онно именно үчүгдүк уһуур харабылланар сирэ. Ол онтон им барта тарҕанан барар буолар. Чэ комплекс мероприятий хайаан хин состояние нормальный. Киис ахсааны буоллаҕына эмиэ түһэр тахсар. Тэһин холобура туохтуур стабильный состояниета. Это барыта үчүгэй состояние. Кыылбыт табата эмиэ били айгычот оҥоруппут улахан били хаамый популяциябыт Лена Леневскай популяциябыт туга эмиэ биир кэм турар. Туох улаханнык аччаабатах диэн. Ну, промысловай туга бар потенциала били тугун бултуохха сөп промысловый промысловойдык. Ону ти кыыл табаабыллаана бити срок срок кыччата быйыл ити тундра кыылын бултааччыларга хочотоох туох буолла ситуация бул быраабылатынан холобура туохха диэри кыччаан биэрдэ. Тохсунньу 31-гэр диэри. Урут буолла кулун тутур 15-гэр диэри. Ону саамай основной бултааһын ити кыра промежуток этэ. Олунньу уонна бу кулун тутар уон биэһигэр диэри. Били туохпут полярная ночь бүтэр уонна тымныыбыт аччыыр уонна били суол-иис баар буолар, дьоннор кэлэр бир уонна этиҥ бурту буолбат буоллаа дии. Тымныы тымныы буоллаа дии. Тымныыга күһүнүн буоллаҕына ити дьон хин биир элбэҕи кыайан бултаабат. Тэһин бултуу сатыыллар гынан баран били сайын буоллаа дии. Туохха атырдьах ыйыгар ити үрэхтэринэн өрүстэринэн бултаһатыллар ону элбэҕи кыайан бултаабаттар иһин биир эккин да били харыстыыр туун условия хуох буолаалар уонна суол ыйын иис олох хуох кэмэ буолар була күһүн атырдьах ити күһүн ардахтар бездорожье кэмэ була туох основном он ити хоту хуол хуох буолла дии буран хүлдэҕинэ эрэ бараллар айанныыллар Блин, онтон типа сединиттэн халаан уже тымныыларбыт түһэн уже полярная ночьпут уже хааланан киирэн барар буолла. Киһи успейдаан били световой күн кып-кыра буолар, кыайан успейдаан бултаабаттар. Ону билигин дьэ хайдах бултуулларын, хайдах объемнарын талалларын дьэ билбэтим. Ону ити туохтарга биһи этии ыытаатаабыппыт. Туохха Министерство природных ресурсов маннык били кыра норуоттарга анаан туохтуохха наада диэн Это бу вообще хаха сиригэр суругу атыннык туруоруохха наада диэн этиини ыытаатаабыппыт даҕаны туох барбыт эти улахан былырыын иллэрэ алтан халаан былырыын кыыл табатыгар улахан туох тахыбыта Министерство природных ресурсов тугунан уровенынан то учуонайдар иин таһаарбыттар ити основном бу кыыл таба олох бүтэн эрэр ахсааны бүтэн эрэр диэн ити вообще тундровый кыыллар барыта ити основном Красноярский край киэнинэн хайаабыттара Кини популяциятын ырыттык кыччаабыт этэ. Урут хастааны мөлүйүөннээх популяция билигин 1 миллион курдук быһылаахтык примерно быһа кылаан. Сүчүйдүк учуотун аахпакка дьылы. Биһини буоллаҕына тугунан буруйдуулар. Били урут тоҕуһун сылларга били ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр туох хаамай улахан популяция 130 тыһыынчалаах популяция Ян-Индигирская популяция диэн баар. Ол сүтэн албыта практически. Билигин где-то 2 тыһыынчаттан таххара популяция баар курдук. Ол ону буруйдууллар, ону буолла эти уже урут кыһыллар буолла ди. Билигин билигин була нормально туох буола турар буолла били. Харыстааһын. Ону ону өйдөөбөккө иһин биир истибэккэлэр олох ити суругун кыччатан бистилэр, уһаппатылар. Ол иһин ити ону ити кырахсааннаах норуоттарбыт иһинтэн ити ассоциациялар иһин үлэлиэхтэрин наада депутаттар иһиннэртэн. Техниканан бултааһын вообще бобуллар. Вообще применение технических средств лодка боллун, массыына боллун, это любой ити квадроцикл да боллун, туох да боллун, барыта бобуллах, самолет да боллун, воздушный транспорт, барыта бобуллах. Ону буоллаҕына бу билин биһи туох бити ограничение киллэрбитир туу эмиэ боптубут. Холобура ити хаҥа быраабыланнан туох световые устройства, тепловизоры, уонна прибор ночного видения туйахтааҕы эһэни уонна бөрөнү саһылы бултуурга көҥүллэнэр диэн тахыбыта. Но ити буоллаҕына туох диэн били сатыы хаама сылдьан как бы бултуохтаахын диэн быраабыланан сатыы хаама сылдьан түүҥҥү өттүгэр ону ити ити холобура ити центральнай Россияҕа ити иһин бастыан сөп онно үчүгэй булт хаһаайыстыбалара инитинэн практикуют холобура диэн үчүгэйдик уонна онно плотность били туйахтаахпыт иһин плотноһа да дьаха күүстэ улахан сирдэрэ да үчүгэй били кыыл аһыырыгар продуктивно сохотугу диэйдэ үчүгэй буолан кыыл били тугайын туруга эмиэ үчүгэй элбии турар аны бул хаһаайыстыбалара сүрдээҕин аһаталлар ол иһин плотно аһынар улахан ити центральный туох өттүгэр Россия биһиэ буллаҕына бу климаппыт туох оҕус буолан ыарахан буолан плотноһа кыра гынан баран тэһин холура бар бар буолуох буотах гынан баран ити биһи дьоммут тугу дьахантын кистээбэккэ эттэххэ хөбүлүүллэр ити фаралаан бултууллар иннилэринэ аны билин ити кыахтаах өттүлэрэ тепловизоры да туһаналлар тугу да туһаналлар прибор ночное видение онон ону кинилэр массаннан сылдьан бултуу сатыахтара иһин биир конечно но били инспектор хайыырыгар бөрүөкилиир оло ыарахаттар үөскүүллэр иһин биир холобура да бу хатыы бараарыбын бу маснабар илдьэ сылдьабын диэби курдук илдьэ этиэхтэрин сөп буола запросто ол иһин биһи урукку быраабылаҕа били норма баар этэ вышкаттан эрэ бултуур 2 метрэ үрдүктээх вышкаттан эрэ бултуур көҥүллэнэр диэн ити фарынан тепловизорынан но световое устройство ол ону билин киллэрдибит ол аата билин саха сиригэр эн вышкаттан эрэ бултуур правтаахын то ити туохтарынга били возможность биэриэххэ диэмит хаалар бу хаһаайыстыбалара холобура били тур охота диэби курдук оҥороллоругар инник туһананнар диэн Тур охота диэн Оттон услуга да охончий туризм охончий туризмнан да ти сыһеттим охончий туризмнан да услуга оҥороллоругар условия айын оҥоруохха наада диэммит инникилэр Ити хайдыта хайдах баран иһэрий охотничий туризм? Охотничий туризм то биһиэхэ туох диэххэ нелегальный нелегальный практически нелегальный холобур биһиэ мана отчет биэрэллэр дии туох охотничий туризм омуктар кэллилэр да уһуох түгэн диэн биир да тэрилтэ отчеттаабат бу омуктар кэлэн бултаатар хотя манна көрөбүт били онно буоллун интернет буоллун онно буолан хаарыскалар бааллар туохтар бааллартан кэлэн бараллар Онно отчеттуулларыгар буолла нелегальный. Ити барыта нелегальный диэххэ сөп. А так хин дьахайын бултууллар ити основном чубукубут спростаах туохтарга. Да, эти да, хоту туохтарга хайалаах чубуку дьэргэр спростаах именно трофейный ити булчуттарга элбэх хаччын төлүүр омук сириттэн иин кэлэллэр ити Россияттан да кэлэллэр Үрдээх хаччыны Ону дьиҥинэн үрдээн үчүгэй ити подспорье, но не только чубуку, атын көрүҥҥэ барытыгар бултутуохха наада буолла да. Ити холура трофейщиктар ити чубукуну хайыыллар, бу халыма тайаҕын бултуурга хайыыллар. Уонна туох эмиэ туохтаах эмиэ спроста били туох хоту полярный волк Олар хаамы улахан бөрө буолла дии туохтартан. Атын бу Россия, ну, в мире да көрдөхө холобура ити хаамы улахан. Ити Америка, Аляска ин бөрөлөр тэҥнэһэллэр холобура. Канада бөрөлөрө. Тэһин биир биһи курдук условия сылдьар бөрөлөр бу. Ону ити хайды олох мөлтөх, ол иһин биһи бу туох үлэ ыыта сылдьабыт. Концепция, программа оҥоро сылдьабыт. Бу именно туристическай охотаны сайыннарарга диэммин. Билин ити түүлээх иин ахса туга спроһа кытчаан олох дьоннор били промысловиктар иин ол бул хаһайыстыбалара олох балаһыанньалара ыарахан. Түүлээхтэрин кыайан үчүгэйдик батарбаттар хайаабаттар ол иһин туох оҕус. Ону ити туох өттүн били билиҥҥи законодательство именно били услуга предоставление услуг в сфере охотничьего хозяйства диэн булуохтаах буоллаҕа. То есть бу охот хозяйстволар сирдэрин сыһыаран бараннар услуга оҥоруохтаахтар. То есть үчүгэй условия тэрийиэхтээхтэр. Булчуттар кэлэн били бултуулларыгар кыылларын үчүгэйдик аһатан, тутан элбээтиннэрэн уонна выборочнай именно бултааһын оҥотторуохтаахтар. Мээнэ били туох түбэспити барытын булбакка, именно били воспроизводственный тугун көрөннөр ити холобура ити центральный регионнарга оннук гыналлар. Ити кабаннары иин бултуулары биир-икки игин диэби курдуктар. А так кинилэр дьахай элбэх холобура ити туртаска, табаҕа даҕаны бултаталларыгар тайахха да булталларыгар именно трофейный экземплярдарын или олох эдэри или оннук биирдиилээн иккилээн эрэ диэн көрөн туран именно били тугун быспаккына бартын учуоттааннар бултаталлар. Ол курдук эмиэ биһиэхэ инник буолуон сайдыан наада. Онно үчүгэй условия тэрийдэҕинэ мин санаабар дьон бултуох бултуоҕа сөп дии саныыбын. То этэргин дьон билин хин кыаҕыран эрэллэр, кыахтаах дьон элбээтэ. Ол иһин ити хайысханы не только бу холобура ол трофейный көрүҥнэргэ диэн любой холобура туризм оҥоруохха сөп буолла. Бу боростуой куска даҕаны мас да көтөрүгэр барытыгар онно туох иин эмиэ дьоннор холобура дьахайын хайыыллара били фотоохота экологический туризм инньэ фотоохотанан эмиэ дьарыктанан баҕар дьоннор бааллар холобура онно үчүгэй условия оҥордоххо дьоннор сылдьаллар була холобура Оны били вольерный хаайсылар иин оҥоруохтаахтар били кыылы вольерга тутар ол закон көҥүллэнэр ол онно эмиэ сылдьыахтарын сөп дьоннор холобура кэлэн арааһынай булт да буолуон сөп булт быраабылынан ити ох саанынан бултааһын киирдэ ох саанынан арбалетынан бултуохха сөп Ону Ону, конечно, көҥүлүнэн бартын ылан, ол туун эми көҥүллээх бул арбалетин туун эми Росгвардия регистрированный буолуохтаах охсан. Ханнык кылларга? Отон бартыгар бултука. Батиллибикке бартыгар. Ага. Именно коллективный бултааһын бобуллар охсаанна. Били элбэх буолан били туохтуур туох диэн способом загона гин диэби курдук игин били бултуулар элбэх буолан онно игин көҥүллэммэт. Элбэх буолан диэн хас киһиттэн элбэх буолааны? Отон оннук туох туох предела суох, а так икки инки буолар уже коллективный буолар була. Ты биир көҥүлүнэн холура коллективный диэн буолар. Холура коллективный бултааһын ити туйахтаахтар бытыыр бартыыр коллективный буолуон сөп. Эһэҕэ, бөрөҕө уонна ити саһылга киллэрдилэр быйыл, быйылгы тугу. Онтон мас көтөрүгэр быйылгыттан ити ылыр 22-нан ытар көҥүлэммити мелкашканна. Ити тоҕо быһаарыыны ылыммыттар эмиэ туох диэн. Вот ити федеральный быраабыла киирдэ. Вот ити мас көтөрүн харыстыы сатааннар диэби курдук буолуоттан араата. Холобура урут любой нарезной саанан бултуохха эбитэ күһүн күһүҥҥү кыһыҥҥы кэмҥэ мас көтөрүгэр. Ону билигин ити киллэрдилэр именно калибр 5,6 бокового кольцевого сплавнения. Именно тереса холура ити холура центральный обои эгин диэннэр киирбэттэр инне 5,6 калибрдаахтар. Ити кыра 5,56 на 45 инденти. 223 рем инденти калибрдар итилер туохтар эмиэ бобуллулар, ну киирбэттэр кинилэр. Именно бокового кольцевого воспламенения ити тозовка киинэ 5,6. Чизеттер? Ага, тут чизеттер да баалар, российскайдар да баалар, арааһынай фирмалар баалар. Ата бу чиһин хаттан оннугунан ыттахханатын уларыҥ эпикылы көтөн бара бу. Оттон Уонна ханнара тиэн өлөрүнэн булбакка. Оннук инне дииллэр, элбэх булчуттар инне дииллэр. Наоборот, падарааны ким таһарыахтара гин диэн. Оттон ити российскай быраабыла биһи пока не уларытар бырааппыт суох. Просто били этии ыытыахпын наада, оны обоснование. Оны ити бу хаҥа быйыл хаҥа киирдээди былырыын. Бу э бу с 1 января 2021 года бу күүһүгэр киирдэ үлэҕэ. Толобосование кэннэ баар уларыйан хөп диэн. Баар уларыйан хөп буолла. Ити быраабыла туох буолах буолла дии. элбэх обоснование этии кирдээн эмиэ олоруйан сөп буолар. Оччо мелкашканнан уонна дробунан эмиэ көҥүллэнэр? А, дробунан көҥүллэнэр, гладкоствольный көҥүллэнэр. Уонна бу подписчиктар вопростарыгар киириэххэ дии. Чыыс буоларынан сибээстээн били охот эрдэ били ылбыттар разрешение, оны онтукайдарын төссө төннөрүөхтэрин сөп били бу көҥүллэммэт буоллаҕына, бобулуннаҕына. Төннөрүөхтэрин сөп. Ону биһиги туох били заявление суруйаллар госпошлиналарын төптөрү туохтаан диэн. Биэрин диэн ону биһи төннөрүөхпүн сөп. Ну оттон холура чыыс бу булбут чрезвычайный ситуациябыт бу тын балаҕан ыйыгар тын бүтэр балахан кэмҥэ да. Онуттан кустааһын иһин успейдыахтарын сөп. Холобура бу алтынньыга до отлета булла. Уонна биһиги сааскы сроктарын эмиэ биэрэбит холобура сразу быйылгы быйыл Ол иһин тэҥҥэ ол көҥүллэрэ миэхэ бар быйыл саас эмиэ наада буолуон сөп. ЗМУ үлэтин погрешнаһа хас бырыһыан буолуон сөбүй? ЗМУ ити формуланан ааҕыллар. Ити научнай били тугунан методика буолла. Ини ити охотоведтар обоснуйдаан оҥорбуттара. Точно бу бачча-бачча кыл ахсааны по видам раз-раз бу погрешностара. Ону формулалар бааллар. Ол формуланнан эрэ биһиги хуттан таһарабыт. Онон биһи налево-направо кыайан ол погрешностан хайаан хайыыр да суох. Холобура методика бар конкретный, ол методиканан оҥоро. Туртас лицензиятын тоҕо элбэппэттэрин билбит киһи саас син биир охтор кыылы. Онто итиннэ норматив бар, нормативы изъятия диэн. Нормы добычи холобура эти установлены этим приказом Минприроды России Ол онно бу холобура кыылыҥ плотнаһа бачча буоллаҕына, процент изъятия эмиэ бачча эрэ буолар диэн холобура. Плотностан тутулуктаах. Биһиэнэ буола бу саха сиригэр плотнаспыт олох мөлтөх. Ол иһин ити процент изъятия кыччыы турар. Оттон биһиги быйыл эттэххэ олох улаата турар, былырыыҥҥыттан эмиэ улаатта туртаспыт холобура туга объема холобура. Бу 2681 буола быйыл да. Оттон бу динамиканан көрдөххө туртаспыт. Холобура былырыын бу 46 тыһыынча 151 буолла, билигин 57 тыһыынча 422. Ити холобура улаатта, ахсааны улааппыт буола, соответственно, квота эмиэ улаатар буолла. Ол иһин ити былырыҥҥыттан эмиэ улаатта. Ол иһин бии ити туртас киэн туга көҥүлэ эмиэ элбии турар холобура. Ону нормативынан, онон биһиги хайдах даҕаны не элбэтэр хайыыр кыахпыт суох. Лицензия на копытного жеребьевкаттан ураты атыннык ылыахха сөп дуо? Ылыахха сөп. Биһиги үс чааска араарбыппыт дьэ. Холобура, бу биир чааһа общедоступный ити квотанан эттэхэ да. Бастакыта туохха барар? Республиканская жеребьевка с использованием генератора случайных чисел. Иккиһэ буоллаҕына улууска барар 35 бырыһыана. Это бастакыта ити 35 бырыһыан генераторга дии. Онтон иккиһэ 35 бырыһыана улууска ыытабыт. Онно эмиэ жеребьевка оҥороллор комиссиянна. Онтон туох 30 бырыһыанын буллаҕына туохха хайыыбыт. Булту харыстааһыҥҥа, элбэтээһиҥҥэ учуотунай үлэ кыттыбыт дьоҥҥо бөрөһүттэргэ, били эсэһиттэргэ, бөрөһүттэргэ диэн внеочередной льготный туох льготный туох көҥүлү биэрэбит 30 бырыһыанта. Онно комиссия оҥоробут. Быйыл бастакы оҥордубут ол комиссиябытын. Ити быйыл биһи заявкалары хомуйабыт договор түһэрсэн дьоннор кыылы аһатааһыҥҥа кыылы учуоттааһыҥҥа элбэх киһи үлэлээтэ. Оннуттан ти бөрөһүттэрбит даҕаны бааллар, эсэһиттэрбит бааллар, уонна бу браконьерство буоларын биллэрбит дьоннор эмиэ бааллар. Ол иһин итилэргэ быйыл биһиги льготный внеочередной тугу выдачаны туохтуубут оҥоробут. Ону те комиссията буолбута, онон биэрбит. То есть холобура киһи гарантированно көҥүлү ылыан баҕарар буолла, кини ити үлэ кыттыан наада. То есть кыылы аһатааһыҥҥа, учуот оҥорооһуҥҥа игин итиннэ үчүгэйдик үлэлэстэҕинэ, кини гарантированно холобура ылыан сөп. Онтукубут барыта баальнай. Холобура төһөннөн элбэх үлэни оҥороон, оччонон баалыҥ элбэх буолар, оччонон шансың элбэх буолар. Урут урегулирование численности диэни ИП-лар тэрилтэлэрэ эрэ оҥороллоро. Билигин чааһынай дьон эмиэ кытталлара көҥүллэннэ. Көҥүлү хайдах түгэҥҥэ ылыахха сөбүй? Ким ханна биэрэрий? Оттон ити регулированиеҕа ити куска игин ити биһиэхэ заявка биэрэллэр этэ ветеринарнай тэрилтэлэр птичьи грибы игин туохтуурга диэн үөрэтэр хайыырга эпизодическай туохтарга диэн кинилэр заявка биэрэллэр ол ону кинилэр договордаһаллар ол ветеринарный тэрилтэлэр дьону кытта договордаһаллар ол договордарын даспыт дьонноругар биһиги биэрэбит по их заявке. Решение таһаарабыт маннык туох регулирование буолуон наада диye уонна ол онон биэрэбит. Бөрөҕө буоллаҕына эмиэ урут договордаһаллар да билигин буоллаҕына эмиэ заявление суруйан туох бу маннык сиргэ холобура туох куттал үөскээтэ троюж буолла диэн хаһаайыстыбаны кытары били туохтаһын наада договордаһын наада бу хаһаайыстыба баран бултуубун диэн холобура этэр это манна туох буолла диэн троюж ол хаһаайыстыбаттан били тура хурук киирэр буолла холобура манна троюж буолла туох буолла бөрөттөн туох буолла диэн куттал үөскээтэ диэн оччоҕуна биһи онно бу охот билеттээх киһиэхэ булчукка биэрэбит. Групповая охота диэҥҥэ булчуттар бары бэлиэ, цветной ыраахтан көстөр таҥастаах буолуохтаахтар. Куска дурдаҕа эмиэ оннук кэтиллиэхтээх дуо? Ох, ити коллективнай бултааһыҥҥа ирдэнэр. Били методом загона бултуур дьоҥҥо. Уонна түүн бултуур дьоҥҥо. Ночной охота сылдьар дьоҥҥо диэн. Ланкастер боппуруоһа үгүс булчуттары долгутар. Кини вроде гладкоствол эрээри булдьаннан ытар. Оттон мас көтөрүн куһа гладкостволунан бултуугун, ол аата мас көтөрүгэр кус кэмигэр илдьэ сылдьыахха сөп дуо? Итини таһынан Россияҕа Ланкастеры бобуохтара диэн сурахтар бааллар. Төһө оруннаах кэпсээний? Биһиэхэ именно Ланкастер дуу туох диэн суох биһиэхэ холобура да разделение именно гладкоствольный или нарезной диэн холобура да. Ону холобура ол кини именно Ланкастерын иһдьэр только били туох дроп дроп ботуруоннардаах буолан дробовой. Онтон булдьа ботуруоннаах буоллаҕына ол туох буолар буолла уже куска көҥүллэммэт буолар. Именно туох дроптарын дьиһдьиэхтэ хааскы бултааһын кэмигэр. Вот Анатолий Семенович кэпсэтиги тиһин махтал уонна түмүктээн эттэххэ булт диэн эһиэхэ тугуй? Булт диэн оттон туох диэн буоллаа дии туһаныы ну сынньанааһын били эр киһи бу эр киһи буолуо да вообще дьахталлар да эмиэ булчуттар буоллаа дии киһи айылҕаны алтыһыы диэн буолар да айылҕаны кытта алтыһаҕан уонна били онтон энергияны ылаҕан били айылҕаны кытта сылдьаҥҥын туох курдук буолар дуоһуйааһын буолар сорох дьоҥҥо холобура олохторо кыылынан аһаан-сиэн олороллор. Онон онтон ити булт диэн туһаныы, ону били үчүгэйдик туһаныахпытын наада. Холобура, рационально туһаннахпытына, кыылбыт да элбиир уонна туох бэйбитигэр үчүгэй буолар. Ну, бултааһын холобура баар буолуохтаах. Хин биир той тэрген холобура ити олох булту бобуллар регионнар ең баалы болды. Холобура хорох кылларга вообще бобон биһилер ди. Онно ити атын практиканы көрдөххө ити омук сиригэр ең оннук буолар. Онтуон кыылың наоборот кэхтэн киирэн бар. Холобура бултаммат буоллаҕына. Холобура маннык регуляция курдук барар холобура да. Ол иһин туох ити икки өрүттээх наоборот үчүгэйдик били рационально бултааһын кылга наоборот туһалаах диэби курдук буолуон сөп. Вот эти трофейный бултааһын булаана наоборот өссө үчүгэй диэххэ сөп холобура. Кини буллаана били тугу хайыр буллаа дии. Именно кырдьан улааппыт улахан муостаах кырдьаҕас атыырдары бултуур буоллаа дии. Ну ити кырдьаҕас атыырыҥ буоллаҕына и так и так холоро бэйэтэ өлөр буоллаа дии. Били кэмэ кэлэн өлөр буоллаа дии. Но ол кэлиэнинэ кини буоллаҕына били бэйэтэ холоро ити туйахтаахтары көрдөххө туохтуур. Бэйэтэ били туохтаах була атыыр буолла тыһылардаах бэйэтэ. Били стада маны тыһыларын көрө сылдьар, тута сылдьар. Уонна били эдэр туохтары хайаабат. Чугаһаппат. Истэн кыйталыыр. Да, чугаһаппат. Кини буолааны били кырдьаҕас буолла, онно боец, опытный боец, онно олох чугаһаппат кими даҕаны дии. Ол иһин бол Дорогу молодым диэбит. Да, ону буоллаҕына били аны кыайан саппат үчүгэйдик били кырдьааллаа дии. Вот киниэхэ эмиэ туох буола воспроизводственный туох. Да, бе хаппат аны билбэт аа. Ол иһин холор ити трофейный бултааһын били улахан кырдьыбыт атыырдары бултааҥҥын наоборот эдэр кэлэн биэрэр, наоборот хаан элбиир, наоборот били воспроизводствоҕа ордук да өссө элбээн өссө үчүгэй буолан киирэн барар. Инник выборочный рациональный бултааһын холобура наоборот кылга туһалаах диэх көһө. Оттон конечно били мээнэ-мээнэ ылан бултаатаххына конечно кылгар олох уруон бэйэтин оҥороон буолар. Холобура тем более били туйахтаах кылларбыт биһиэ воспроизводстволара олох ыарахан сылга биирдэ иккитэ төрүүллэр. Ол иһин кинилэргэ били восстанавливайся олох ыарахан. Булчуттарга то баҕа санаам диэн биһиги бу бэйэбит ким киһи барыта бэйэтэ бултуурун сөбүлүүр. Ол иһин булпут холобур олох сиэрэ суох, сиэрэ-туома суох бултаатахпытына, то булпут бүтэн хаалыаҕа. Оннуттан бултаабат буолаалык кыайан. Ол иһин бары сиэри-туому туһанан именно били хөбүн эрэ бултаан этика культура охоты диэни сайыннараммыт оннук бултаатахпына то барытыгар бултуур кылларга да үчүгэй буолар, булчуттарга да үчүгэй буолар диир курдук. Барытынан Оннук. Онтон булчуттарга бу кэлин иһэр онтон бу чрезвычайнай ситуациянан баһаарынан сибээстээн булт бобуллуо, ону өйдүүргүт өйдүөх буоларгытын тустааххытын көрдөһөбүн. Оннуттан бу туох бүппүтүн кэнниттэн этэҥҥэ үчүгэйдик байанайдаахтык бултаан диэн.